Íslensku ornið, þriðji hluti, parti tres. Saber. Að vita, að vita. Sí, ef, ef. Og eru. Ég get, ég get. Að ser, að gera, að gera. Að serlo, að gera það, að gera það. Lo haré si puedo. Ég geri það ef ég get. Ég geri það ef ég get. Si es posible. Pardon, mistake. Ef það er mögulegt. Ef það er mögulegt. Hacer. Að gera. Si es posible hacerlo hoy. Ef það er mögulegt að gera það í dag. Ef það er mögulegt að gera það í dag. Algo. Eitthvað. Eitthvað. Tengo que. Ég verð. Ég verð. Tengo que hacerlo algo hoy. Ég verð að gera það. Ég verð að gera eitthvað í dag. Ég verð að gera eitthvað í dag. Quiero. Ég vil. Ég vil. Quiero hacerlo. Ég vil gera það. Ég vil gera það. Quiero hacerlo hoy. Ég vil gera það í dag. Ég vil gera það í dag. Ahora. Núna. Núna. Quiero hacerlo ahora. Ég vil gera það núna. Ég vil gera það núna. No quiero. Ég vil ekki. Ég vil ekki. No quiero hacerlo así. Ég vil ekki gera það svona. Ég vil ekki gera það svona. Saber. Að vita. Að vita. Quiero saber. Ég vil vita. Ég vil vita. Sí. Ef. Ef. Si es posible hoy. Ef það er mögulegt í dag. Ef það er mögulegt í dag. Estar. Að vera. Að vera. Quiero estar aquí. Ég vil vera hérna. Ég vil vera hérna. No quiero estar aquí ahora. Ég vil ekki vera hérna núna. Ég vil ekki vera hérna núna. Necesito. Ég þarf. Ég þarf. Í. Og. Es importante y necesito saber.
Það er mikilvægt og ég þarf að vita. Það er mikilvægt og ég þarf að vita. Es importante para mí y necesito saberlo hoy. Það er mikilvægt fyrir mig og ég þarf að vita það í dag. Það er mikilvægt fyrir mig og ég þarf að vita það í dag. Salir. Að fara út. Að fara út. Necesito salir hoy. Ég þarf að fara út í dag. Ég þarf að fara út í dag. Quiero salir hoy. Ég vil fara út í dag. Ég vil fara út í dag. Esta noche. Í kvöld. Í kvöld. Quiero salir esta noche. Ég vil fara út í kvöld. Ég vil fara út í kvöld. No quiero salir esta noche. Ég vil ekki fara út í kvöld. Ég vil ekki fara út í kvöld. Tengo que. Ég verð. Ég verð. Tengo que salir. Ég verð að fara út. Ég verð að fara út. Tengo que salir hoy. Ég verð að fara út í dag. Ég verð að fara út í dag. Tengo que salir esta noche. Ég verð að fara út í kvöld. Ég verð að fara út í kvöld. Estar. Að vera. Að vera. Tengo que estar aquí. Ég verð að vera hérna. Ég verð að vera hérna. Por qué. Því. Tengo que estar aquí. Porque es muy importante. Ég verð að vera hérna í kvöld því það er mjög mikilvægt. Ég verð að vera hérna í kvöld því það er mjög mikilvægt. Es importante y tengo que estar aquí. Það er mikilvægt og ég verð að vera hérna. Það er mikilvægt og ég verð að vera hérna. Saber. Að vita. Að vita. Tengo que saber. Ég verð að vita. Ég verð að vita. Hacer. Að gera. Að gera. Tengo que hacerlo. Ég verð að gera það. Es importante y tengo que hacerlo esta noche. Það er mikilvægt og ég verð að gera það í kvöld. Það er mikilvægt og ég verð að gera það í kvöld.